Felly ma' ni, os da chi yma, dwi yn eitha sicr eich bo' chi unai newydd gael diagnosis o ganser cam 4 neu da chi 'di bod yn byw ddistaw hefo y diagnosis o ganser cam 4 a bo' chi awydd gwrando ar rhywun arall yn siarad am eu profiadau nhw o fyw hefo canser. Mae'r rhan fwyaf ohonoch chi yn gwybod beth 'di fy hanas i, ond yn fras iawn ges i fy niagnosio yn 37 oed pan oedd y plant yn fychan hefo canser o'r fron. Ges i dipyn o lawdriniaeth, mi ddos i trwyddo fo, ges i 8 mlynedd a ofnadwy a wedyn bang, 2016, annus horribilis. Dwi wedi cael 2 neu 3 o'r rheina fyd, ond hon oedd y gwaetha, heb os nac oni bai. Dwi'n meddwl munud glywis i y geiriau stage 4, dwi'n meddwl bod y myd bach i wedi crymblo o flaen yn llygid i. A wedyn clywed yn ystod yr un consultation hefo'r un oncologist bod y prognosis yn edrych yn debyg i fod yn rhwng 2 a 3 blynedd a finna mond yn 46 oed. Mae lot fawr i gymryd i mewn. Dim gymaint ffordd dwi'n gymryd o'i mewn, ond ar radd llawer iawn dyfnach na hynny. Achos be mae'n neud ydy mae ymda chi yn syth i, ma'ch meddwl chi, yn syth i fod yn gwrando ar y dyn yma, sy'n newydd ddeutha fi bod gen i 2-3 blynedd i fyw, i fod yn trefnu'n nghebrwn, wneud fy memory boxes, dewis caneuon, dewis be o'n i'n mynd i wisgo, yn yr arch. A mi gymodd o 3 mis cyfa i fi ddod drost hynny. A tydw i ddim yn ffynnu bob un diwrnod. Mae heddiw yn ddiwrnod da. Ac yn sicr tydi bob diwrnod ddim fatha heddiw. Ond mae yna lawer iawn o ddyddiau fel yma. A fel mae'r amser yn mynd ymlaen a bywyd yn dechrau dod yn ôl i ryw fath o normalrwydd, mae yna bethau da iawn wedi digwydd yn y 9 mlynedd dwytha. Meddyliwch, 9 mlynedd, 2-3 blynedd oedd y prognosis. Dwi'm yn gwybod pam, dwi'm yn gwybod sut dwi dal yma, ond dwi yn teimlo bod hi'n amser fi roi rhywbeth yn ôl. A rhywbeth yn ôl i'r gymuned o bobl allan yna. A mae yna ganodd o'na ni, canodd miloedd o'na ni o bosib yn byw yng Nghymru, Cymru fach yn byw hefo canser. Dyma pam da chi yma, dyna pam dwi yma, achos swn i'n licio meddwl bysan ni'n gallu ffynnu hefo'n gilydd a gobeithio dechrau siwrne, gobeithio dechrau pennod newydd o'ch llyfr chi, yn hytrach na bod ni yn meddwl am y bennod dwytha, bod ni'n agor penodau newydd. Croeso i ffynnu.